Hello, dawtmi u le nau hna, dam in an um cio maw? Thawngpang hna ṭha maw ti kha kan hal ṭhan hna. Tuni hi July ni 24 a vun chuak cang. Zeikhom siah YouTube China in a ka zomi nan dihlak cung Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Cucaah a ka zomi vialte nih khan zeikhom sisah subscribe le like kha nan ka tuahpiak hna lai. Follow nan ka tuahpiak hna lai. Zangfah kan i nawl hna ti kha a hmasa bik ah vun chim ka duh. Cun atu ni thawngpang ka chim dingmi hi Mindat Mindat CDF le Kawl ralkap kahdohnak kongah le cun UNHCR nih Mindat a bawmhnak a kirpi ṭhannak kong cun nizan i zei kan ti lai innsin thonginn thong a tlami nih zei kan ti lai sandah an piahnak kong le cun zei kan ti lai Sibu, sibu mu, suibu, suibu ah Ayawati bike PDF Suibu PDF nih bomb in an ṭhuatnak kong, cun KIA le Kawlralkap i kap in Kawlralkap le minung 26 an thinak kong kha ka vun chim lai ti kha hmasak bia vun chim ka duh. Kha si ahcun kan thawngpang le kan lut lai. Kha kan thawngpang lei kan va lut cawk ko lai. Ni atu ni hi thla ni 24 a chuak cang. Ni 23 ta kha ka vun chim ta hmasa lai. Thla ni 23 ah kha zeidah cang kan ti si ahcun Mindat ah khan Mindat ah hin July ni 20 in khan kahdohnak kha Kawlralkap le CDF kahdohnak kha tuah ṭhan si cang. An minsen an ra thukmi kha a dih cang. Cucaah kahdohnak a chuak ṭhan i nizan ni 20 i mah kahdohnak kha minsen an ra thukmi kahdohnak an pahnih in hnatlaknak an tuahmi a van an i can a dih bah ah khan CDF Mindat le Kawl ralkap kha ṭhalo lakte an i kah ṭham hna ti kha thawng an theih. Mah an i kamnak ah khan nizan zong ah ka thla ni 23 ah khan Metupi lei in a rami Kawl ralkap kha a tam ngai kha CDF Mindat nih lampi an bawh hna i an kah hna ti kha thawng kan theih. Cun mah ni ṭhianṭhian zong ah khan zei kan ti lai mah ni zong ah khan zei kan ti lai Makuai ram Zingpeng khua ramri i chun suimilam 2 le cheu hrawng ah khan CDF Mindat le Kawl ralkap hi an i kap ṭhianṭhian ti kha thawng an theih. An i phomh ṭhianṭhian. Nihnih nikhat ah voihnih bak an i phawm. Mah an i phawm ruangah atu hi Kawl ralkap nih hin Mindat lei hi hriamnam nganpi he cun ralkap a tampipi he khan Mindat khua tu lei kha Mindat lei kha a van chah ṭham hna i zei kan ti lai ralkap tam nawn hi ti Mindat kha chungah an um ti kha hriamnam tlangtlangpi he an um ti kha thawng an theih. Cun atu ah hin khuate lei zong hi atu hi fur lio a si bak ah tu hi a hlan in ralzam in a kalmi ramlak ah a ummi khua a tlungmi kha atu hi ramlak ah ṭhalo lakte an zam ṭhan ti kha thawng kan theih. Cun atu hi zei kan ti lai Mindat le Mindat CDF le Kawl ralkap hi i donak hi April thla bak in zei kan ti lai July thla tiang ah hin i kahdohnak ah hin miphun le ram ca a thimi hi CDF le hi Mindat le hi minung 25 nih miphun le ram ca kan lian tak ti kha thawng kan theih. Cucaah hi bantuk te hi thla fapi cam pia usih law Kawl ralkap kan tei khawhnak ding caah hin nang le kei kan ṭuanvo si ti kha vun chim ka duh. Cun nizan July ni 22 ta kha ka vun kir ṭhan ta lai. Nizan July ni 22 ah khan zeidah cang kan ti si ahcun thonginn thong a tlami kha sandahpiah a si. Thong chung bak kha sandahpiah a si i mah thong nizan kha zei kan ti la thong tlami kha an chuah hna ti kha ka thong ka van thanhmi ah khan a va tel cang. Mah thong a tlami ah khan zeidah cang kan ti si ahcun thongtla i an chuahmi hna kha sitama le meithal hmuh le cun nu tlaihrem ti bantuk misual lainawn i a khatmi kha mah kha Kawlralkap nih kha a vun chuah hna. Cun a tangmi hi a chuah rih lo a chuah lomi hna hi thong chung i a ermi hna hi Naing Cinta ramkhel kong duh lonak a langtermi ka chungah a aumi kha thong poma 505 ei in taza a cuaimi hna kha an chuah hna lo ti kha thong an theih. Cucaah innsin thonginn ah khan zanlei nazi 5 hrawng ah khan nu nih khan nu dang pa dang in an chiah hna i nu khongsong deuh nih khan an hri ol hna i duhlonak khan langter. Mah kha zeiruang ah ti cu mah thonginn chungah kha COVID-19 a thimi zong an um. Emergency in kalpimi zong an um. Pali panga zong kha a zaw cangmi an um. Mah kha an nih an in chawmh. Cun ṭha tein zohkhenh hna lo pinah an ton lomi rawl ei ding le a dang zong ṭhi ṭha an pek hna lo caah mah kha duhlonak an langhter i mah ka khan an langhtermi ah khan thongtla vialte rak kan chuah u ṭha tein cun Daw Aung San Suu Kyi le U Win Myint zong chuah u ti i an auh i a yi bung aung ya me ti i hla zong an sa pah. Mah ka ka Kawl ralkap nih khan mah kan nu nih khan an vun hri ol hna nu nih an sa thong bak khan thong a tlami mah ka i nainganzi rankhel kong thong a tlami kha dang te an chiah hna i mah ka ka pa zong kha an i thaw ve an zapi te bak in an au dih. Mah kha vawleicung ram 16 nih a theih. Mah ka Kawlram zong a li bak i hnin dih ti kha thong kan theih. Mah ka Kawl ralkap motor pahnih bak kha zanlei kha a ra i mah ka ah khan an hrem hna. Duhlonak a langhtermi kha an tlaih hna i an hrem hna. An hrem hna i mah ka khan mi kha bu kha an ṭheh hna. An phomh hna i mah ka kha a thimi kha minung paruk an si. Hliamhma a tuarmi hi minung 10 an si. Cun atu a dang tein an tlaih rih hna i mah ka khongsong le minung 20 kha fak ngai in an hrem rih hna ti kha thawng an theih. Cucaah Kawl ralkap nih an tuahsermi hi a ṭha lo. Zeitik ah dah kan tei te lai? A tuan le tlai si ko ti kha vun chim ka duh. Nan thei cio bantuk i hi bantuk ah hin zeikhom si u le no hna miphun le ram caah thla fapi cam u si ti kha vun chim ka duh i cun palinak ah vun chim ka duhmi cu ralkap khawmsin nih ngeihmi bank Ayeyawati Bank kha Suibu ah Suibu PDF nih khan bawmh in an rak ṭhuat i mahka khi a hngahmi ralkap minung pahnih kha hliamhma an tuar ti kha thawng an theih. Cucaah ralkap council i thil tuahmi hi ahohmanh nih cohlan si lo. Thla fapi cang u sih. Cun ralkap pahnih kha hliamhma an tuar le an thi le an lo tu kha thawngfiang si ro ti kha theih si rih lo ti kha van chim ka duh. Cun nizan July ni 23 ah kha zong kha KIA umnak mu headquarter mu Laiza khuapong zong ah khan Kawl ralkap nih khan hriamnam tlang in voi hra reng lo a ṭhuat ti kha thawng an theih. Mah kha anih hi hi bantuk hi a hlan zong kha a rak tuah tawnmi a si ti kha vun chim ka duh. Cun atu ni July ni 24 tiang ah thawng kan theih ko mi ah Kachin ram Phapun district khua ah khan Phapung khua ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Kawl ralkap le KIA kha an i kap i mah ka ah khan Kawl ralkap kha minung 20 le minung 26 an thi hlei ah hma a pumi zong an tam. Motor pahnih zong an hrawh ti kha thawng an theh. Cun Kawl ralkap nih hriamnam a tlang in voi 40 renglo Phapung khua ah khan a thlak caah khan caw na paruk panga zong kha a thi e ti kha thawng kan van theih. Cun July ni 15 in ni 22 tiang hi kahdohnak hi a chuak i mah kan hma pumi hi zei kan ti lai sakhan hmu tel i minung 30 leng nih Kawl ralkap nih hman pu e ti kha thawng kan theih. Cun COVID-19 hi atu hi a tam takte. Minung atu kan thi Rengkung zong an thi thluahmah. Nikhat ah thong khala zathum, thong khala zan hin COVID in an thi thluahmah. Cucaah u le nau hna, COVID in kan tei khawh nakhnga siseh, cun Kawl ralkap kut cung in kan tei khawh nakhnga kha thla fakpi kan cam lai ti kha vun chim ka duh. A tuai khawh chung in ka lakmi a si caah zei khom siama ka ka YouTube channel hi a ka zohmi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna selaw share le subscribe kha rak philh lo tein nan kan tuahpiak hna lai. Zangfah kan i nawl hna ti kha vun chim ka duh. A ka zohmi nan dihlak cungah chun.